na madat n nga hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpat hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni July shata 23 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 9 htum hta na rai nga ai. Shaloi lam law law wa ga shadawn hku Yesu shanhte hpe tsun mu ai gaw, nli gat ai wa gaw nli gat na matu pru sa wa ai. Gat dat wu yang, nkau mi gaw lam makau e hkrat nna, u ni dai hpe sa hta sha kau ma ai. Nkau mi gaw ga n law ai lungrawk hta hkrat wa nna, ga n htat ai majaw, ya yang tu pru timung, jan pru katen jang hkraw mat wa ai rai nna, ru n jung lu ai majaw, hkraw mat wa ai. Nkau mi gaw ju hpun nhpang e hkrat nna, ju hpun ni tu kaba wa ai hte, dai hpe lim kau mu ai. Nkau mi gaw ga kaja hta hkrat wa nna, asi si wa ai hte, dang 100, nkau mi dang 60, nkau mi 30, si mayat wa ai. Na tu ai wa gaw na la u ga, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a Hkristan makam masham gaw, anhte hpang de aloi sha du wa ai makam masham n rai nga ai. Kasa ni, sape ni, sasana magam gun ni, prat hte prat, asak ap prat, law law ap nawng daw jau nna lu la ai makam masham she rai nga ai. Hkristan makam masham a labau hpe bai yu dat ai shaloi mung, zingri zingrat ai lam ni, adip arip ai lam ni, pat shingdang ai lam ni, law law hpe hkam sharang tawt lai lu nna, dai ni na ahkying aten du hkra, ngang ging ai lam rai nga ai. Nli gat hkai ai wa gaw, shi gat hkai ai nli tum nkau mi lam ntsa e hkrat nna, u ni hta sha kau ai a majaw, n lu tu kaba ai lam, nkau mi gaw, lungrawk hta hkrat nna, jan pru ai ten kahtet wa ai hte, ru n lu jung ai majaw, hkraw mat wa ai lam, nkau mi gaw, ju hpun kata hta hkrat nna, n lu tu kaba ai lam hte, ga kaja hta hkrat ai nli tum sha tu kaba wa ai hte asi si wa ai. Dai a asi dang 30, 60, 100 bai shu la lu ai lam hpe ga shadawn hku nna, anhte hpe shadum da nu ai re. Dai ni na prat hta hkrat sum mat ai wenyi ni, lam dam mat ai nu wa hpunau ni law law nga na sha rai nga ai. Ji wa ni jaw tawn da ai Hkristan makam hkinhtawng hpe n shamat kau na hte, jahten shaza ai lam ni kaw nna lawt lu na matu, anhte galoi ma shakut shaja makawp maga na lit nga ga ai re. Dai re ai majaw, anhte a makam masham gaw ga sau kaja hta hkrat ai nli tum zawn apu asi law law si wa lu na matu, shani shagu akyu hpyi ai, chyum mungga hti sumru ai, sakramentu chyeju kumla ni hpe hkam la ai, myit sumru dinglik yu ai, makam masham hkaja ai hte, tinang a nawku makam masham hte Karai Kasang a lam hpe grau grau chye wa lu hkra, shakut shaja ap nawng sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, awng dawng ai wa langai byin na matu ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, awng dang ai wa langai byin na matu, shawng nnan e ahkyak ai gaw, aten hpe majoi n shama kau na ra nga ai, aten hkum shama kau ngu ai gaw, hkinghkum mi sha sa ra ai hkrun lam hpe, hkinghkum mi sha mahkam u, lam ma na, hkinghkum mi hta jan nna aten htum mat ai rai yang, nang a awng dang ai lam ni hte sa mat wa na, aten ni sha rai nga ai. Dai majaw aten hpe hkum shama kau. Bai, pyaw hpa lam ni hpe shayawm kau u, ya prat na ramma she re mi, lusha ai lam kaji kajaw gaw nga na sha rai nga ai, ngu ai dai ga gaw, shut ai ga nan rai nga ai ngu mu mada lu ai. Ramma nga shagu lusha taw nga yang, ramma shagu lusha chye ai ni hkrai rai mat na rai nga ai. Nnan hpang n kaja ai rai yang, htawm hpang gaw masan nau n sa na re, tinang a manang wa yawng ya tai shagu, tinang hkan lu n ra nga ai, kasi la gring n ging hpe myit sawn nna galaw ra nga ga ai ngu, shawng nnan e n-gun jaw shadum yu ai. Bai, gumhpraw hpe loi loi sha hkum jai lang kau, tinang a salu sat hte lu da ai gumhpraw mi rai rai, loi loi hte lu da ai gumhpraw mi rai rai, manu shadan n ra nga ai. Jai lang ngut nna, jan ai hpe hkum mahkawng, tinang masat da ai masing masa lam hku sha mahkawng nna, jan ai gumhpraw hpe jai lang u. Rau ai ten ni hta laika hti u. Laili laika gaw shinggyim jinghku nan rai nga ai. Tinang lam shut taw nga ai ten, hti ai laika gaw tinang a mabyin hte bung ai laika si ni mu yang, shawng de gara hku galaw sa na ngu ai dai laika ngau ni gaw, tinang hpe lam madun ya lu na rai nga ai. Mahkrum madup n nga timung, laili laika a mahkrum madup a majaw, loi loi hte hkrak ai hku myit dawdan lam langai hpe lu jahkrat na rai nga ai. Dai majaw tinang a rau ai aten ni hpe n shama kau ai sha, laika hti u ngu n-gun jaw mayu ai. Bai, n-gut ai myit tawn da ra ai, n kam hkam ai myit masin tawn ai lam mung, tinang galaw taw nga ai bungli a matu n-gun langai mung rai nga ai. N galaw nna myit daw nga ai ten, tinang ja gumhpraw n lu ai ten, makau grup yin manaw manang kun dinghku nta masha ni gaw, tinang a ntsa gara hku kanaw mazum ai, bai myit yu let, myit daw myit hkrat ai myit ni hpe bai kalang bai gaw sharawt la dat u. Dai majaw, n kam hkam ai myit masa tawn da let, tinang a magam bungli hpe shawoi hta htam lahkawng gau shagu dat u ngu n-gun jaw mayu ai. Bai, tsun shaga ai hta si mani ra ai lam, tsun shaga ai lam hta si mani ai wa gaw, tinang a magam bungli a matu manaw manang kaja ni law jat wa nna, magam bungli hpe mung gau masan sa shangun ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw tinang a awng dang lam ni hpe lawan ladan lu madu ai nga yang, tsun shaga ai lam hta si mani ai mung, tang du ai lam yan masa langai rai nga ai hpe ahkyak shatai shaw madun mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, bungli langai hpe hka hkum tawn da, tinang galaw ra ai magam bungli hpe kalang ta galaw dat u. Loi hkring yang she ngu ai galoi hkum galaw, dai hku galaw ai lam gaw, tinang a bandung hpe lawan n kam la ai ngu dat ai hte bung nga ai. Dai majaw bungli langai galoi mung hka hkum da, tinang galaw dat nna, dung nga ai ten ni gaw, gade daram manu dan nga ai hpe jahkring jang she ngu, kabai da ai bungli hpe myit lawm yang she rawt galaw yang, aten ni n law ai hte, hpang bungli ni hpe hpang hkrat shangun chye nga ai re. Dai majaw galaw ra ai magam bungli ni hpe lawan ladan galaw dat u. Tatut galaw nga ai bungli hta ga sadi nga u. Bungli madu wa mung bungli galaw masha, bungli galaw masha wa mung bungli madu sha rai nga ai. Dup mari ai lahkawng yan nsen bung nga yang she, galaw nga ai bungli gaw myit hkrum myit ra lam hpe byin pru shangun na rai nga ai. Bungli galaw masha wa mung, tinang galaw nga ai bungli hpe madu hkum a arai nan zawn myit hta bang let ga sadi nga u. Bungli madu wa mung, tinang a bungli masha ni mung, ngai ya sup masa lam, magam bungli ni awng dang ai lam a matu madi shadaw ya nga ai ni rai nga ai ngu, langai wa a tsawra myit langai chye let, tatut magam bungli hpe ga sadi dung u ngu tsun yu ai. Bai na tsawra ramma ni ahkyak ai gaw, yup rawt hkum lagawn, yup jaw jaw rawt nna, magam bungli galaw ai lam gaw, ndang tsun ai akyu hkam sha lam ni kaba la nga ai re. Ga shadawn, hkinghkum mi hta she hkring ra na hpe, hkinghkum shi hkan lu hkring ai, aten ni hpe law law lu shangun ai. Jau jau rawt nna, magam bungli galaw ai gaw, jahtum tsun ga nga yang, laga wa ni, jan ja hkrum ai ram n hkam sha nga ai. Dai majaw, yup jau rawt nna, magam bungli hpe galaw shakut na mung ra ahkyak ai gaw shang lawm nga ai. Bai, yaw shada lam hpe tawn u, tinang awng dang lam lu na matu, bandung tawn u. Ga shadawn, ngai asak 20 ning rai wa sai. Dai ning hta ngai sangke langai, mawdaw langai lu madu ra na, hpang 2 ning na yang, jinghkrai bungli langai lu madu ra na, dai zawn, 3 ning na yang, 6 ning na yang, ngai ndai hta n bung ai asak prat hpe lu madu ra na, ngu ni tawn da chye ra ai. Ndai zawn, masing masa yaw shada lam ni tawn da u. Yaw shada bandung n nga yang, hpa galaw galaw, alaga sha rai na re. Dai majaw, yaw shada lam nga nga, magam bungli galaw u. Jahtum hku na tsun mayu ai gaw, hkam kaja lam hpe sadi ra ai. Tsawra ai ramma ni, tinang a hkam kaja lam hpe sadi ra ai. Tinang hkam n kaja yang, bungli galaw na hkum tsun. Tinang n re ai laga wa, si shat shadu da ai, sha ai pyi namchyim n nga ai. Tinang hta gade mi lu su nga taw timung, hkam kaja lam n nga yang, tsa shadang hpring, akyu ara, n hkam sha lu nga ai. Tinang galaw mayu ai bungli, tinang yaw shada da ai bandung ni, hpa mung n lu galaw na rai nga ai. Dai majaw, hkam kaja lam mung, tinang a awng dang lam lu na lam hta, ahkyak ai shara kaw shang lawm nga ai, ngu shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Dai ni na buga shiga lamang hta gaw, Danai jau ginwang, Danai punghku lawk kaw shanu nga ai, Sarama Ana N-gang Gaira a sasana hkrun lam, shakut shaja hkam sha lam hpe e hkam madat la lu na ga ai. Shawng nnan shan shaga mayu ai, ngai na shaga mying gaw Ana N-gang Gaira ngu re, amyu gaw Magawng Yang Hpyi Chyang Ja amyu re. Ngai magam gun nga ai shara gaw, Danai mare kaba Bunghkung lawk kaw magam gun nga ai re. Shawng nnan magam gun ai gaw, Namdu Namhkam mare kaw rai nna, 2003 ning kaw nna gaw, dai ni du hkra Bunghkung lawk mare kaw e, myit hkam sarama hku nna, amu shatsam la ya sai re. Ngai hku nna galaw la lu sai sasana magam bungli ni gaw, ngai myit lawm ai i, ramma ni hpe i, lam woi madun ya ai magam bungli hta e, grai myit lawm ai rai nna, ramma ni hpe makawp maga ai Sam Hkra ai Don Bosco kaw kamhpa akyu hpyi let e, ramma ni a makam masham lam hte hpaji lam hpe e, dang di dang lu daram, lam madun na, ngu nna yaw shada let galaw gun hpai wa ai rai gaw, jawng lung sai ramma ni hpe nawku hpung a ram shalat jawng hkan lam madun ya nna, jawng naw lung rai ramma ni hpe i, nawku hpung a bawda sawng shara shagu de e, chye made lam masum madun let e, makam masham hte e hpaji chye wa na matu lam madun ya ai magam bungli hpe mung galaw la lu sai. Matut nna, anhte a buga ramma shayi shadang sha ni, Karai Kasang magam gun hpai ai magam bungli galaw ai ramma shayi shadang sha ni law wa na matu akyu hpyi shakut ai hte, tatut mung ramma ni hte hkrum shaga shagu mung, satsang ai ramma ni hte mu shagu mung, Karai Kasang magam gun hpai na matu ngai hku nna matsun madun na, ngu nna galoi mung myit yaw shada ai hte tatut mung galaw ding yang rai nga ai. Rai gaw, kun dinghku a magam bungli hte, sasana magam bungli hte kapyawn di galaw dat yang gaw, hkring na ten gaw nau n nga ai hku nga rai gaw, nawku hpung a magam bungli rau ai hkying ten hta gaw, aten n lahpawt hkra tinang a kun dinghku magam bungli hpe mung galaw ai rai nna she, tara hkaw sarama ngai ni hku nna galaw ra ai magam dip hpe e, nhtai hkra gaw mai byin ai made shakut ai, dai hta e kun dinghku hte sasana magam bungli galaw wa ai ten hta e yak hkak jam jau ai lam gaw nga gaw nga rai timung, kyu hpyi shakut ai, rawsi hpyi shakut ai, chyoi pra hkum sin ai, kyu hpyi shakut ai hte e bai wenyi n-gun atsam bai la rai nna, sasana magam bungli hpe e shakut wa ai rai timung, ngai mung tara hkaw sarama galaw rai timung, jam jau ai ngu na gaw, tsun na gaw, n ging dan ai i, dai wa jam jau gaw n nga ai re, ngu nna mung hkam la ai hku rai, hpa majaw nga, nye nu yan nye wa mung tara hkaw sara magam bungli hpe gun hpai lai wa sai re majaw, nu yan wa galaw lai wa ai sasana magam dip hta e ngai gun hpai ai, an lahkawng gun hpai sasana magam bungli hta grau yak hkak ai lam ni law law hpe e tawt lai mat sai re majaw, anhte galaw ai prat gaw, moi na ni dai shadaw yang i, pyaw ai ngu nna, gade ma hkri ba lit li timung, sasana magam bungli galaw ai lam hta e, ngai kata la ai, ngai ra sharawng dik ai magam bungli re majaw gaw, ndai magam bungli ni gaw ngai na matu yak hkak ai ten ni hkrum timung, pyaw ai, kabu ai, ap nawng lu chyeju hpe Karai Kasang hpe chyeju shakawn let e matut nna, Karai Kasang magam bungli hpe e n ging dan ai rai timung, lai wa sai shata, moi shata, 15 ya shani Karai magam gun hpai, 25 ning Jubli poi hpe i, Jinwan Up Wa Jau, Wa Jau Paw Bau Zau Lat hte Wa Jau Pita La Bunu San, Jana lata hta e Jubli misa hkungga hpe nawng jau lu sai majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Rai nna, ndai Jubli poi byin tai wa hkra, Gunang Up Wa Jau yan hte chyeju madu mama kaba Mary Nba Htu Ing, tara hkaw sara ni, bai nna nawku hpung kawmti shagu na ni hte Danai Jau Ginwang na nawku hpung masha ni yawng gaw karum shingtau la di na, wu wu di di, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let e, ra ai lam shagu hta ra kadawn ai lam n nga hkra di nna, rau jawm galaw ya ai a marang e ndai Jubli poi hpe awng dang hte mung galaw la lu sai. Dai re ai majaw gaw, ngai hpa hpaji n chye i, n byin n tai ai rai timung, Karai Kasang magam bungli hpe e hkun nga ni du hkra galaw la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Ginwang U Wa Jau Yan hpe chyeju dum ai, mama ni hte tara hkaw sara ni, nawku hpung masha ni, sumtsaw sumtsan kaw nna kabu lawm ai hte kyu hpyi ya ai ni yawng hte e, Danai Jau Ginwang hta e magam lit hkum hpai mat wa sai, Ginwang U Wa Jau ni, Ningtau Jau ni, mama ni yawng hpe mung, ngai hpe e ra rawng ai lam shagu hta e, shading sharai let e, rau kawn ba let e, sasana magam bungli ta gindun galaw lai mat wa sai, Wa Jau ni, magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu ai. Rai sa, rai gaw ya, sarama gaw Jubli du hkra shakut ai wa sai. Ya, sarama tsun ai hte maren, sarama hte i, sarama ningrum ningtau wa mung, ndai tara hkaw sara magam hpe sha gun hpai lam hpe chye lu ai, rai gaw, sara hpe mung shachyen ya rit. Hkum tsup lu ai majaw, grai kabu ai, rai gaw, ya, sara kaw na shachyen la ga nga yang, sara gaw Gareng amyu sha re, Lat Gareng amyu re, sara shaga mying gaw, Marku sara Hkaram Tu Ja ngu ai re, ya Danai Jau Ginwang, Danai Simsa Lawk kaw e lit hkam sara gam hku nna, tara hkaw sara lit magam hpe gun hpai nga ai re, chyeju kaba sai. Bai nna ya, sarama tsun lai wa hta e, sarama kawa mung, tara hkaw sara magam hpe i gun hpai lai wa nga hpe chye lu ai, rai gaw, mying kadai rai nna, gara shara kaw i gade ram gun hpai shakut lai wa sai re kun? Nye wa na mying gaw sara kaba Yawhan Gang Sut, ngu na mying gaw Mary Njung Jap Pu ngu ai. Ngu yan wa gaw ndai Danai Jau Ginwang hta e, nambat langai ginwang up jau rai nga ai Wa Jau John Karen Korea hku nna, Danai mare de e, Danai Jau Ginwang de sasana magam bungli galaw gun hpai wa na matu, wa hpe e ndai Danai ginwang up jau, Wa Jau hpe karum shingtau ai tara hkaw sara hku nna san da re nan ndai Danai Jau Ginwang hta e moi gaw, Hanti Jau Ginwang, Sumwuyang Jau Ginwang, Luwa Jau Ginwang, ndai Jau Ginwang ni hpe Danai kaw na rau jawm yu hkyingkyang hta e, ndai Naga Bum sasana magam bungli hta e mung, Wa Jau Korea hte rau sha, ndai Danai Jau Ginwang mung masa makyu ai ten hta e mung, yak hkak jam jau lam law law hpe e, grai tawt lai kau let i, Wa Jau Korea hte e rau sha magam gun lai wa sai re rai gaw, dai ni ndai Danai Jau Ginwang hta gaw gap da ai mu mada i, Wa Jau Korea hte e anhte wa sara kaba Yawhan Gang Sut a ta maka ni naw nga mai hku rai nga ya, Laboda, Saint Patrick Laboda Sawng de jau nta, mama nta, ndai ni gaw, Wa Jau Korea hte e anhte wa sara kaba Yawhan Gang Sut hku nna gaw gap da ai, Kalum Ban jau mama ni a tsi rung rai nga ai Manpang tsi rung run la ai dai hpe e, ndai Danai mare de htaw wa nna bai gaw gap da ai re. Rai gaw, anhte wa mung 25 ning Jubli lu hkra shakut lai wa sai re, rai gaw, anhte wa galaw dan ai sasana magam bungli hta e, gade ram jam jau yak hkak ai lapen galaw lai wa ai nga ni hpe mung, nu yan wa tsun dan na chye na lu re majaw gaw, dai ni anhte galaw prat hta gaw, gade jam jau rai timung, nu yan wa jam jau ai lahkam hpe n dep ai i, gade shakut timung, nu yan wa galaw lai wa ai sasana magam bungli hpe e n dep ai ngu, nu yan wa hpe grai chyeju dum let grai shakawn ai hku re, na she, nu yan wa sasana magam bungli gun hpai ten hta gaw i, Danai Jau Ginwang ting nna, hpung sha ni sakramentu lu na matu, anhte Danai mare de sa di na tara laika sharin ai shaloi, nu gaw da ta hte mam htu di na, hpung sha ni hpe sha shadu jaw ai da. Anhte wa rai yang gaw, tara laika sharin di na, chyoi pra hkum lu, shingmun lu du hkra, hpung sha ni hpe sharin ya dat ai, tsun e tim, dai ni anhte galaw ai gun hpai wa ai lam ni gaw, nu yan wa galaw wa ai magam bungli hpe n dep ai ngu, hkam sha lu hku re, rai gaw, nye a sasana magam bungli ni hte ya ten du hkra, sak hkrung hkawm sa lu lam ni yawng hpe e, chyeju dum ai lam hpe tsun ga nga yang gaw, Wa Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai, ngai hpe shangai jinghkai kau da ai, nu yan wa sara kaba Yawhan Gang Sut hte Mary Njung Jap Pu hpe i, grai chyeju dum ai, ngai hpe nu yan wa hte rau sha pawn ba lai wa sai nye hpu ni, kana ni hpe mung, ngai Karai a magam bungli galaw gun hpai lu na matu, Karai a mungga shingkat ya ai chyeju madu, Wa Jau ni, mama ni, sara ni, lam masum dum ya ai chyeju madu, Ginwang Up Wa Jau, U Law Naw Awng ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai, ngai n byin n tai, n tai n mai rai timung, Karai Kasang magam bungli hkum hpai lu na matu, dinghku kata hta ra ai lam ni hta lu na, sha na, hpung na, hpung na hte i, ja gumhpraw alu adan ni hpe e karum ya ai, tsawra ai hpung sha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Jumzang Hkawng Naw mahkawn da ai, Nu Yen Wa shingni npu e ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga Marai kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta machyi makaw hkrum sha nna, myit kaji karen hkrum nga ni yawng hpe, Karai Kasang shalan shabran, shamai shatsai ya ai chyeju jaw ya nna, mying ngwi simsa, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Munggu Jau Aseng Bangsak Marai kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du taw nga ai, Jan Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, anhte a Munggu Jau Aseng kaw na, nawku hpung magam gun ni yawng hte, Wa Jau Mama Sasarama ni, Munggu Jau Aseng ting na nawku hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw Ginwang Maishi kaw shanu nga ai, Monika Lasa Kaw Bu kaw nna, Chyeju Madu Nu Maria Kumshin Htu Bu, Nu Ji N-gum Lu Tawng hte, mungkan ting na, wenyi kanu ni rai nga ai mama ni yawng, asak galu jaw gu hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, kanu kawa poi nhtoi masat, laksan myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jaw Ginwang Banhkung Yang Marai kaw shanu nga lai wa nna, ya Manping Hkanu Yang Marai kaw shanu nga ai, Lucia Hpaw Yam Hkawn Ra kaw nna, ya ten shawng lam hta shakut nga ai, myu tsaw shi shadang sha ni hte, shawng lam hta shat shadu ya nga ai ni, shawng lam a matu lam amyu myu hku ap nawng shakut nga ai ni yawng hpe, Madu Karai Kasang Wa shaman ya u ga, mungdan a matu shakut nga ai, myu tsaw brang ni yawng mung, Karai Kasang a bausi makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja ai, shi malum ai hku hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julai 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Nu Yen Wa shingni npu e ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nu Yen Wa a shingni npu e, anau ni. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law, Karai Kasang hkam la shaman ya u ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.